gün, 5 günlük, 10 günlük geri dönebilirsin. Benim şu anda para imkanım yok. Şu anda durumum olsa ben işi de düşünüyorum. İşten ücretsizliğine ayırıyorum. Param olsun, şu anda ben burada Ramazan'ı geçirdim vermiyorum. Hazır buradayım. Daha iyiydim. Ama imkan el vermiyor şu anda. Hem aylık almayacağım hem para lazım. Önce de eşek gibi affedersiniz. Üzümlerimi dağıtırdım.